theina channa. Aphotchetna na-oi sunga, thagu jen nei na gentheipi. Gimna leiset chung chon dingin, lengvai jin kahung penge. He nu, na mantam e, na cha kei ding, genthei tin cheng na tho in. Jan kho jing jong nom a, choldam ji lou. He nu, nei ngailut nau asang e. He nu, nei ngailut nau asang e. Pathen jana mipi bonchauvin dingkhom un saute. Hello. Thakhat ni. Anei sun, mangdamtui hin chojin. Angailut Pakai chunga sungha. Seijui ho aphut tauve. Amanu hin abol thei chan Pakai chunga aphut ahitai. Nangin jong nabol thei chan chu. Pakai ja din tong pan ta. Ka chate ning tabang phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvahna pe u hitin. Tuni nikho, kum 2026, nute nikho mankhom dinga kum bul a ina kihouna ho, tuni aphat tah le nidan tah in puilhung uva Pa Pathen ahi jeh in, avel in Pathen thangvahna pe u hite. Tuni kimanchahna diu chomcha phondohna nei kating. Vaihom ding chu hile keima kahung hitan, Nu Hoinu Kambi Women Treasurer kahung hi ding ahin. Solo chule Nu Hoineilam Center Church hung hin tin, hiche la hin sah sunga hi tokhomna inei diu ahin, hiche chu usher hon eina lahpeh diuvin temna kahin nei ahi. Chuteng le nute molliam ho chule phat ho lhandohna hi Reverend Thangsei Center Church Pastor pan eina manpeh diu ahin tin, chuteng le abana lemna thusei Nu Ningcha Kambi Women Chairperson ahin tin, hiche la sunga hi pate ho jong phat ahin lah kit diu ahin tin, aban teng le thupi Pastor Kambi ama hung hi ding ahin, hiche chu achaina hung hi paipai ding ahitan. Tuin amasa penpen in Nu Hoineilam Center Church ama konin vahchoina ngai utin, usher hon lungset tah in offering ho nin bolpeh leu chun kipa um inte. Nei jouse ho kimohsah hen, nu na mantam e ti lai sa. Minu dinga Pathen a kon phattheina channa. Aphotchetna Leiset mi Norway mi, leiset mi sa ho, gellotna program toh, chule program lhalona dinga, hotel lamkai hon program ana bol toh lanin, chu program a chun mang utin, jingkah kasei bangin, noi langa tou sese hi ipi sei jongle lunga cheng lou nei jeh in, na sei pung kating. Kitetna, houlimna thu tam sei ho hi, an lang lhom sei jongle chu ama ding mun a khe hung kiphongdoh ta. Hia hi chih thei ngai, chu kan sei nom hen. Bible chang sim nge. Tun vang ama athi ahitan. Ibola ei'n kangol ngol ding ham? Kei'n ama chu kahinsah thei a nabol u ham? Kei bou ama henga kache ding ahi. Ama chu kahenga hung kile kit lou ding ahitai, ati. Asun thing simna bou ken kaman Pathen bou pil lang. Pu David in achapa Bathsheba toh hin adamna dinga, hin kong le tao, ko hinla, adamjo tu, adamjo lou talou chen, hiche thu chang in asei in. Tuni nan gambih sung uva, nute ho, houbung a nute, koi koi, houbung a koi koi, koi jat, ti chu keng khe. Ti khe sa lu ye chu keng khe te pon jong le, tan tin, mi jang kha chu um te di. Jongle, tuni nangho cheng, ngailutna, hiche gellotna program chu nei ding hitoh lanin, bonchauvin, chule noiya tou jouse, chomcha khat, va ding khom utin, Mulim so gellotna program nei tin, tin le, keiman, kei nga, taona kanei ding ahi, kei nga taona kanei ding ahi, tun, bonchan, kipchan ta, tao te. Kakipah e Pakai, tahsa min kena uva, leiset a nemkhatna kahung peh nau thum lai nei Pakai, nangma thutep dungjuiya, leivui a kisem mipa leivui hung soh tan iti bangin, tunin jong Pakai, nute nikho kaman vangin, gambih sunga nute jang kahin dalhah ahitan. Jongle nangman tunin adalhah insung mite lungmon lhamon a pe dingin Pakai nangma henga kahung taovin ahi. Tolangin keiho jong Pakai nikhat tengle amaho banga nangma gam a hung kit ding kahiuvin. Hiche phat le nikho hung lhun kah nachate hon nangma kagel jing uva, nangma lungdei a kachon theina diuvin napanpi a chang kataovin ahi. Kakipah uve Pakai, tuni nute nikho gambih nitobang ban khom le hin gon uva, program ho kipan thei a nangman neikoi jeh in loupi kathangvah u ahi. Program a min chunga jouse nangman hettheina lungthim thah pea kisuhmo nom le la, amopohna tohdoh thei cheh na dingin program a min chunga jouse dingin napanpi a chang kataovin ahi. Chule tin tuni chom chom a, tia hin nang kam tin kho ding kahiuvin, navangchatna kasauvin. Chang le ban ban na hitia hi hung che jom ding ahi. Program kasei cheng diuvin, nangman gol thengin sum le pai kon soh phat a nangman neichom khan uva, damsel a tuni nute Kuki Baptist Convention che gambih number 4 in, tabang man khom ni kagon nauva Pakai, boina um nahel a program ho neipesah jeh, theisah jeh in nangman loupi kathangvah toh lhonin, program chai cheng gei in jong gamsung amun ajang hen lang ijakai a, insung mite cheh kan dalhah ho hen lang ahung khom cheng hi, tunin nute nikho kaman khom nau kachai theina diuvin tia, nalungset navangboh nau thangvah hin peng ma bana nangma panpi ngaicha Pakai Jesu Christa mina kahung taove ahi. Amen. Tua hi Nu Ningcha, Women Chairperson nun ama in lemna thuseina phat eilahpi diuvin kati. Phat pha, phat mantam tah eimusah u masa penpen in hatchungnung Pa Pathen thangvahna imusah uvin ahi. Kumbul ikilol nau toh kilhonin nute ho, nute nikho mang khom dinga ini kiphatsah nau bangin anikho ihung tauvin. Tuni nikho a, nute nikho a hung kalsong jouse, nute ho ahin, houbung sunga lamkai ho ahin, haosa upa ho ahin. Chukit le ahung kiminphah judge ho, chukit le video coverage in bolpeh diu, Pu Khailun le a team member ho, nabonchauvin amichang cheh in chibai kibol jou pouvin. Nute nikho pha chibai kahin bol soh kei uve, nabonchauvin lemna kahin pe uve. Achesa kum 2026 chun nute nikho hi gambih pumpi in mang khom uvin. Chubanin 2020 a chu mankhom dinga ana kigot kit le COVID-19 jeh chun ana kimang khom thei kit tapon, lamkai hon akho akho in hiti chun ahin chon le uvin. Kitin khom a kiman khomna hung um thei tapon, chujou a hi 2024 a chu man kit ding chu hiding dan ahin. 23 a kal ihin nei pan kit jeh uvin, nute nikho hi dei bangin imang khom jou tapouvin. Lamkai masa hon lunggil tah a ana ngaito uva, tuni nikho hi, nute nikho hi, kum li jouse le kisukhom henlang, kimang khom le, nute hon Pathen loupi ithangvah nau, ivahchoi nau jong hintin, ikihetto nau, ikiloikhom nau machal ding ahi tia lamkai masa hon ana gon banga, hitia chu aban bana ihung chal u toh kilhonin, tunin jong gal le tol aboi in, gal le tol jeh in lungkham in akium in, akonin jong Tangkhul te ho toh, hiti chun sopiu Tangkhul hon amun mun in gal neo neo ahin bol kit uvin, lamkai ho hin lungkham tah in kimang thei ding ham, kimang thei lou ding ham ti hin akigel in, hinlah program kigongsa hitah jeh in, langphang ding admin kimang hih jongle asunga program kituh chatna iman uva, Pathen loupi thangvah uva, Bible ho isim doh chu, chu Pathen loupina hiding ahi tia chu ana kigong a, program hi ihung chelhah u ahi ti hi chomlam tah a chomkhat kahin phondoh hihen lang, tuni hin Pakai lhacha teni ahung kiminphahna a, amani jong ngailutna neitah in pan hung lahpeh lhonin, Central Church Pastor pa ahin, Gambih Pastor pa ahin, amani jong ikipapi nau le ilim u vetsahna in khatvei hung dingdoh peh u hen lang, mipi in pha gapeh peh u te. Chukit le a inneipi teni ka u nei ahin, Gambih Pastor nu jong chulanga hung doh lhon dingin temna kahin nei e. Tunia hi nute hon ngailut thilpeh khat cheh kahin peh nom uvin, amaho hi Pastor teni hi hile, nau ding doh vo. Pastor teni hi, Pastor teni, a inneipi teni hin hiche kahin peh diu hi. Nangni ding hipon, Pastor teni apotdoh kha le, tuisa nagonpeh ji hon kadinga, nangni kahin peh u ahi e. Kipa ume, natouna cheh u najot thei u ahitai. Judge a hung pang ding, kahung neo jong chu hung hung hitam kati le, asunga hung um pon jongle, amaho chu jou lang le hung lut tauvin tin. Tuni nute nikho hi, nute ho jong imel u ahoina chungchon a, imel u ahoi cheh cheh jengin. Tuni nikho tabang a hi kisem sem jeng diu ahi, paten deina diu a. Nute nikho kiman doh hi, pate ijat ham khat hi kipah dingin kagingchan, ajeh chu nao vechim mong mong jong tamtah um ahitan. Nangho sangin kiman, keiho jong mangdoh lang, navah ding ahi ti, nalao jong nangho sangin kabaihat jo tai, tin pate khat chu jing kahin, nangho sangin nalao jong keima kathem jo tai, pum chimin kachim ve kiman doh loi loi uvin tin. Ipi ham la kijil ho hi anop nai bouve. Tunia nao navet lou le tile nao navet diu ham kati, tu jingkah a chu. Kipa umin nute ho, phat chomkhat sung vang chu parlour nei ho le bonkhui ho vang chun ithoh, ikhang mong mong pouvin, ithei chim, ithei chim hoi thei u hin. Hijongle tuni nikho dinga, nikho khat sun sun iman u hijeh a chu, loupi tah a kigot lou le, eiho jong, iti ham, ilung u lhai jou lou ding hijeh a chu, ikigot nau hi tuni in, alolhing sel in, aloupi sel in, kipa ume ti chu nute ho jouse chunga vel vel a, kalem nau toh koma ikigot nau ahoi dan ho kahin vet in kipa thu kahin sei cheh e. Chan chu tan de keima pha. Hi ama hi thupi pastor pa hung hi in, ama hin aphat sunga neitu khom ho jong khantohna neipeh diu ahi. Nabonchauvin sunpha, sunpha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chutengle tuni KBC Convention in nute nikho a tipna nikho ahung hi toh kilhon in, kum 2026 nute nikho damlebit geiya eimusah uva Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chutengle Gambih number 4 sunga houin kiloikhomna houbung 15 inei sung uva hin nute ho jouse Nabonchauvin, keima Gambih Pastor hina in, Happy Mother's Day ti chibai kahin bol in ahi. Keima phat, Pathen thu lama ilut masang uvin, nute taopina phat ho hi kalungthim in kagel in, kineipi thei le ti chu kagel in. Ahinla, hiche phat sunga hin, ibonchauva itaokhom diu hi kadeisah kit in. Hichu convention nute lamkai in, lekhathot ahin neina ahin, taona points ti hi, prayer points kiti hi, ijat ham khat hi ahin bol lha uvin. Lekhathot ahin kineina ahin. Hia hi tuna hi nute ho hin, chuteng le pate ho hin, khanglai ho, hung kalsong ho jousen, convention nute taona abidoi ho hi hin sim lhang katin, hiche hi lungthim cheh uva hin nigel u hitin. Ibonchauvin mass prayer taokhomna nei u hitin. Hiche taokhomna ineina sung uva hin, keiman jong taochaina kahin nei teng le, nute jouse a dinga taopina hin lang katin, hatdoh dinga lom ho jong hatdohna hin nei katin. Tuin ibonchauva itaokhomna diuva prayer points keiman hin sim phong katin. Akhatna hile, KBC Convention Women Department tohgon, tukum 2026 a. Akhatna hi Lydia Resource Center muna building sahdoh tei ding ti chu ahin. Anina hi Nute Camp, Kanggui Regional Area ahin, Moreh Regional Area ahin, Churachandpur Area sunga hi Nute Camp hi khatvei vei boldoh tei ding ti hi tohgon inei u ahin. Abana, athumna hi numei theological student, Bible sima kalsong ho amaho hi boina imacha umlou hela support, sponsor bol jing ding ti hi nute itohgon u ahin. Hiche jong hi taonan lut u hite. Abana, regional thum inei nau, Kanggui ahin, Moreh ahin, Churachandpur muna orphanage home ho khat khat cheh building ti chu tohgon ahin. Hiche jong hi taonan geldoh u hitin. Abana, gari thah nute in, tunaicha jong chu envelope, panlahna dinga envelope ho jong imu u ahin. Gari thah hi Women Department in lamdoh tei ding ti hi tohgon u ahin. Hiche na dinga jong taonan kop u hitin. Abana, workers, KBC workers, ajite hi seminar neipeh ding ti chu nute tohgon khat ahin. Hia jong hi taonan lut kit u hitin. Abana convention a Women Department lamkai ho ahin, Gambih a Women Department lamkai ho ahin, chuteng le houbung tina Women Department ho ahin. Adeh dia eiho Gambih, KBC, Gambih number 4 sunga nute lamkai ho ahin, a insung mite ho ahin, houbung 15 sunga nute lamkai ho ahin, a insung mite ho jong itaonau in geldoh u hitin, kop u hitin. Achaina in, KBC sunga nute jouse, eiho Gambih keu hilouvin, KBC Gambih tina nute ho jouse, tuni nute nikho hi toh kilhona hi geldoh u hitin, itaonau in kop u hite ti chu. Tua prayer points gangchal a hung kisei ho chu, iboncha chu imelchih jou lou maithei hin. Hijongle imelchih khamkham u chun, taonan lut u hitin, iboncha in taokhom u hite, tao u hite. Nute adeh dia tohgon anei ho hi, nangma hin anga kahin kilhonin lungset tah in O Pakai, kataonau neisanpeh uvin lang, nute abidoi ho hoitah phatecha hi alolhin theina dingin nangma hin mapui uvin lang, panpi uvin lang, phattheiboh dingin napanpina kathum u ahi. Lungset tah in O Pakai, tuni nikhoa adeh dia Gambih sunga nute ho jouse nangma in phattheiboh jingin lang, insunga mopohnau nangma in hoitah phatecha mopoh jou theina diuvin damna jong pecheh dingin napanpina kathum u ahi. Ngaichatna jat chom chom amaho jong anei diu ahin. Lungset tah in O Pakai, angaichat dol dungjui cheh a nangma in amaho chunga hin na natoh a, ngaichatnau hin napeh cheh dingin napanpina kathum kit in ahi. Lungset in O Pakai, minu dinmun hi nangma in hoitah phatecha insunga jong amopoh jou theina diuvin, nangma in chihna thepna hettheina le thoh jouna pe cheh dingin napanpina kathum kit in ahi. Ahinkho jong nangman jopbeh peh jing hen lang, hitabanga nute nikho ho kum seh a hi O Pakai, aman jing theina diuvin jong nangman phat pha pe jing dingin napanpina kathum kit in ahi. Tuni phat in nute kithopina a dinga Pakai, majo kham uva Pakai nangman nalenggam machalna dinga pan kalah nau ho hi, sum le pai ho hi, atuhdoh kachate ho jouse jong vatlou hel a neikoi jing uva, pan kalah jou jing theina diuvin phatthei neiboh jing uvin lang, kahin tohdoh sum ho jong hi nangman neisanpeh kit uva, nalenggam kelletna dinga nangma in mangcha dingin napanpina kathum kit in ahi. Nathu a chan kanei kitna diuva, kaseidoh diu, kangailhah diu ho jouse hi nangma loupina hung chang ding tan tia, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tunia hi, tukum a hi, nute in ahin gelkhom uva, Bible chang hi ahin deilhenna mun hi, Esther lengnu thusim a kona, Esther bung 4, chang 15, 16. Hiche sunga hin, tuna nute ho hi kitilkhoh hen lang, khat le khat hi, hiti hin, amun cheh a hin, kitilkhouna thujeng hi kinei hen lang hile, eiho dinga phatthei channa ding ham tia hi, nute lamkai ho cheng ho, eiho cheng ho hin ahin gelkhom uva, ahin tahlang u, tuni sun phat a jong hi, hiche Bible chang muna hi, kitilkhouna chomlam tah ahin nei diu ahi. Hiche na dinga keima in hin simkhom katin Bible chang hi. Esther bung 4, chang 15, 16. Hichun Esther in jong hin miho jah a Mordecai aseipeh diu thu ahil in, hitia adonbut diuvin asei e: Chen lang, Susa khopi sunga cheng Judate chu atam alhom gakou khom soh keijin. Chutengle keima kalheng in an mol uvin, ni thum sungin asun ajan an ne lou, tui don louvin um jing uvin. Kei le kasoh numei ho jong hin nangho bol bang bangin bol uving ting, an kangol diu ahi. Chutengle dan toh kitoh lou ahivangin, keima lengpa henga galut jing inting, hichea chun kama thah loa ahijongle, kama thah ding hitante, ati. Athu hing simnau Pa Pathen in avel in phatthei boh peh tauhen lang. Hiche lai Bible chang text hi hung kilahdohna hi, alhangpia lengnu Esther, ama thusim a kona ahi ti chu ihetau. Esther lengnu hi Juda mi ahin, ahin ajipa lengpa Ahasuerus hi Persia mi ahi. Juda te hi alhangpia hi amaho jat tilou chu kichenpi lou ahi. Ahivang hi Esther a hi kidang tah ahi. Esther a hi, ama hi, hiche phat lai hi gasei leu hen, Esther lengnu phat lai a hi Persia ho thahat lai. Alhangpia Bible hi history lam hi vetna le hin abang kom le Babylon mite ahat lai umin, abang kom le Ammon mite ahat lai umin, abang kom le, hiti chun Juda, Israel mite ahat kom umin, abang kom le Persia mite ahat kom umin. Hiche 4th century khang kiti hi Esther lengnu phat lai hi a period hi Persia ho hat lai tah. Hia chu hiche Persia ho hat lai tah uva hi Juda mite hi gal hinga ni kei uva soh a, agam uva hi ana manchah. Lengnu Esther hi ama hi ahinkho thusim hi ipi ham tile hin, aneo lai in anu le apa hi ahinkho bei tai. Hijeh hin ama hi orphanage ahi. Orphan itiu, nu le cha, anu le apa um talou, chaga itiu hi. Ama hi ahitai, Esther hi. Hia chu ama uncle, a cousin, Mordecai khut a kona hi ama hi hung seilen ahi. Anu le apa umlou chaga ahin ama hi. Akhatna, ilungthim cheh uva ina koi diu chu, Esther lengnu iti nu hi, ama hi chaga ahi. Mordecai, uncle Mordecai anga hi hung seilen a brought up hung hi ama hi. Hia chu Persia mi a chu hichan geiya sohnu chu lengnu hung hina pa hi kidang e. Ahinkho hi. Soh khat, asoh channa muna lengnu hung kaidoh kiti hi thil kidang tah. Pathen thilpeh ahi ti hi Esther lengnu a kona jong imu thei. Ahin hiche lang chu isei diu ahipon. Tuna hi alhangpi a hi tao jing in minu ti pa hi focus ibol diu jeh in. Hiche lang chu detail tah in seida tang katin. Hung sot ding. Hiche a hin ivet na le hin. Esther lengnu hi, hiche Bible chang hin simnau a hin, seidoh nom pen u chu achom lama chu ipi ham tile, Haman kiti pa hin Mordecai hi a-otna suhmang tei ding agot. Ahasuerus in Mordecai hi atahsan, alungset, angailut khat chu ahi. Hia chu Haman hin, ama hi itile kasumang thei dem ti hi plan policy agon ahi. Hiche Haman suhmangna dinga hi Juda mite jouse hi Persia gam a hi effect hi khao. Hiche ipi ham tile Juda mite jouse hi suhmang ding ti chu ahitai Persia gam a hi. Tu khang a kasei dinga chu achesa Biren khang a Chief Minister hi khang a Biren in gam deina jeh a chu eiho jouse suhmang ding tia kigong tabang chu plan policy tekah dinga chu. Hia chu Haman hin hitabang plan and policy agonna hin Mordecai kiu hilouvin a Juda mite jouse jong chu effect hithau ahin Persia gam a chu suhmang ding plan and policy agon chu. Hiche plan and policy kigonna hi aheuvin, Mordecai in jong aheuvin, hiche lengnu, tua Esther lengnu jong ahetai. Hiche ahet toh kilhon a hi, ipi ham tunia Bible chang in sim nom. Chang 15, 16na chu. Nangho, atam alhom thu umpoi. Susa gam a um, Juda mite ho kikhom khom uvin. Ni thum jen, an ngol uvin, asun ajan um louvin, an ngol uvin lang tao u hite. Nangho keu natao diu ahipoi, kei le kasohnu, kasohte hon jong nangho bol bangma chu kabol ding ahi. Chujou teng le chun, ni thum a tao jou teng le chun, aban step chu ipi ham, aman asei kit e. Aban step chu kei, lengpa insunga lut ing katin, inpia lut katin, lengpa hi kimupi ing katin. Lengpa in eitha ding hon le, eithet tante. Kamite a dingin sacrifice bol tange ti chu ama hin. Hiche Bible chang ilhen nau, hiche chang sung a context kasei. Hiche dinmun chu ahi. Tuna. Hia chu, tuna Esther lengnu a kona nute ikitilkhouna diuva hin. Akhatna a hin, Esther lengnu hin ahina, ami hina hi asumil pon ahi, ama hi. Athusim hi veleu. Ami hina hi aman asumil pon. Ipi bola ami hina asumil poi tia isei u ham tile hin, Esther lengnu hi orphan ahi, chaga ahi pa hi aman eiti na sumil pon. Anina in ama hi Juda mi kahi ti hi asumil pon ahi. Persian mi toh akichen vangin aman Juda mi kahi ti hi asumil pon. Tuna hi alhangpi a hi minu te ho hin ijinei teng le iphung hi akikhel ji. Iphung hi akikhel ji. Ahivangin eihon jong hiche phung kikhel vangin iphung hina, ihung penna phung pa hi isumil diu. Hiche bang chun tunia Esther lengnu jong hin ama hi Juda mi kahi ti pa hi aman asumil. Hichun, hiche Juda mi ahi asumil lou jeh chun, Juda mi ho hi suhmang ding kiti pa hi apuna ahin. Alungthim hi ana in. Hia chu iti le Juda mi ho thina suhmangna dinga kona hi kahuhdoh thei dem ti chu aman angaito, asun ajan a angaito. Tuna nute hon jong ihinkho uva hi asun ajan a ingaito jing u hi ipi ham tunia. Tuna nute katemna nom chu Esther lengnu in amite asuhmang, asumil lou bangin tunin Christian chate ihiuve ti pa hi isumil lou diuvin katem nom. Esther lengnun Juda mi kahi ti hi, Pathen chate kahi ti hi, aman asumil poi. Tunin minu te ho jong hin, keiho hi Christian chate kahiu hi, ti pa hi isumil lou diu kadeisah. Hia chu asun ajan a ingaito diu chu ipi ham tile, ichate, ijite hi Pathen lungdei a hi hinkho man u hinam? Pathen in asuhmang ding lah a chu pang ham? Tonsot thina chang dinga chu pang ham, ahilouleh tonsot hin kemlou neina dinga chu hinkho man u hinam ti pa hi eihon alhangpi a hi asun ajan a hi igel diuvin, minun pan ilah diuvin tina kahin nei. Hiche pan ilah theina dinga chu nang le kei in jong, minu ten jong Pathen cha kahi ti pa hi isuhmil lou diuvin katem nom in. Abang loi chun Pathen cha hina pa hi minu abang loi chun ana sumil ji. Hichun hiche isuhmil teng uleh hin ipi ti tam tile minu role pa jong hi isuhmil ji. Sum le pai holna uva jong Pathen chate ihina pa hi isuhmil ji. Insunga inchen isemna uva jong Pathen cha ihi pa hi isuhmil ji. Tunin Esther lengnu Pathen cha ahina asuhmil lou pa hi geldoh hite kati nom. Anina in ama hi orphan, chaga kahi ti hi aman asuhmil lou. Chaga a kona hung seilen ahin, lengnu ahung kai tai. Eiho bang kihile kikiletsah ding ahitai. Ilona lengnu kiti chu kikiletsah thei mong mong ahitai. Ahivangin aman hiche chaga a kona genthei tah a Uncle Mordecai anga hung seilen a, lengnu ahung hi phat in, lengnu kiti chu alen alen powerful ahi, thunei ahi ama. Athu ijat ham chi hin Persia gam a hi, athu ijat ham chi hin, abana ama chunga akijepna ding jong hi aloupi ding dan ahi. Asohte jong tamtah anei hin, hiche lai Bible chang jong kisei in. Soh ho ati. Kei le kasoh ho ati. Atu tia le asoh tamtah anei kit in. Ahivangin ama akiletsah pon ahi. Kineosah tah hinkho hi amanna chu ipi ham tile hin, ama hi lengpa anga hi kineosah tah a alut ding hi ama hi, ama kho a hi pan alah got. Tunin kave in nute ho hi, alhangpi nute ho hi kaven hile gamsung uva hin kineosahna hinkho mang ho insunga hin thil kidang tahtah mudoh thei in, loupina tamtah simdoh thei in. Ahin abang loi insunga hin minu kiletsah tah a hinkho manna avang hin mi jong among pon, ajite jong among pon, achate jong among pon, ajet avei a aheng akom jong among pon. Tunin minu ho, tunin Esther lengnu a kona igel nau anina chu, athumna le achaina in, Esther lengnu hi veu hite tunin. Ama in amasapen in tohgon anei teng le hin amasapen in Pathen tilou imacha lolhinna aumpoi ti hi ahinkho in aman hiche hi ahe in, ahinkho a hiche hi achepi ti hi Bible chang a konin mudoh thei nom in. Taona iman chai teng uleh, Anmol taona iman chai teng uleh, kei hi lengpa kimupi dinga kache ding ahi. Persian khanglai, ama phat laiya Persia ten dan anei chu ipi ham tile hin, leng ang sunga hi, leng court sunga hi, lengpa kimupi ding hi, leng in akou tilou chu koimachan akimupi theilou ahi. Aji hijongle, koi hijongle, lengpa in kimupi dinga akou tilou chu koimachan akimupi theilou. Koulou a kimupi a hung sese chu lengpa in dan asem dungjuia amaho sese chu thalih ding. Lengpa kouna changlou a, lengpa inpi a hung lutna, kimupi dinga hung sese chu gotna punishment chu tha ding. Ahinla, koi tabang in, hiche ahung lutna ahin, lengpa in, amaho hi thalou te, hinghoi ding ti jongle, hinghoi thei kit e. Lengpa thu thu hi. Ahivang dan chu hile, asukeh keh chu tha ding. Hia chun, Esther lengnu jong hi, lengnu ahi vanga chu, ajipa tah hi, amaho kimupi theilou hi. Lengpan, kimuto te tia, invitation, kouna hi, anei tilou a chu kimupi theilou hi. Ahin hiche Esther lengnu masangin veu hite. Vashti kiti hi Ahasuerus ji masapen chu Vashti hin. Vashti chu ana kou hin lengpa in kimupi dinga ana kou hin. Ahivangin Vashti in akimupi lou jeh a ama hi lengnu a kona ana kah lha kit ahi. Ahile Esther phatna hi vangin Esther hin koulou a kimupi kit ding. thusim ahi. Tuna khat thu kikou a, akimupi lou ahi. Tua hi Esther a hile, a role chu ipi ham tile hin, kouna chang lou, ahivang akimupi di chu ahi. Hia chu Esther lengnu jong hi akichai. Lengpa dan umpa hi asukeh ding chu la ahita. Lengpa na kouna chu emergency phat laitah ahi jeh chu, ahin kou lou di chu ahi. Hia chu emergency tah a kimupi ding agonna ahin, Pathen tailou hi lolhinna umlou di ahi, ti hi ahin phasun. Hichun taona jong hi taona meimei hilouvin, anngol taona ahi kit. Anngol taona hi thilbol thei ahi ti hi Esther lengnun jong ahin phasun. Tunin ngaito hite, insunga dinga hi, ichate, ijite dinga hi, anngol a taona ijat vei naman u hitam, nute ho? Inchen kikhelna dinga hi anngol a taona ijat naman u hitam? Nachate lolhinna dinga anngol a taona ijat naman u hitam? Nachate kisemphatna dinga, najite kisemphatna dinga taona anngol a pan ijat nalah tauvam? Tunin Esther lengnun vang asun ajan umlouvin, kho khat kho ni atipon, ni thum jen asun ajan umlouvin anngol a tao ding ti. Hichun thil kidang tamtah abol to Esther lengnun hinkho thusim a. Juda te tha dinga um chu hinghoi in um in, Mordecai tha dinga um chu Mordecai khel in a plan policy gong Haman chu akithana in um in. Hitabang hoi Pathen taona jal a hi, mi jouse hi Pathen taona tilou lolhinna um. Tunin jong ihinkho uva hin nute ho jousen, nute dinmun panlahnau insunga hihen lang, chuteng jongle houbunga hihen lang, chuteng jongle nam a di hen lang, hijongle pan ilahnau ho hi taona tilou imacha lolhinna ding aumpoi tunin. Abang lou in taona sangin ama tha joh hi thilbol thei dan in agel in. Ama tha a kona sum lodoh hin sum hin inchen khelna nei dingin agel uvin. Abang lou in sum le pai hin chate semdohnan agel in minu tamtah. Hichun sum le pai alam dihlou a ho jong khoh asapon minu tamtah. Minu tamtah in Pathen thu lam gel phalou in sum joh khohsahna lam in alampi sum amu pou le tia hinkho manga jong hinkho tamtah. Tunin Gambih number 4 sunga nute ho jouse katemna nom chu Pathen tilou thil kidang natong ding koima ahepon. Esther lengnu a kona jong mudoh thei chu Pathen tilou thil hi adang imacha lolhinna umpoi. Hichun ihinkho uva hin tunia nangaichat ho jouseu, natup ho jouseu, ijakai lolhinna, pachanna, kikhelna thei ho jouse hi anngol pumin tao jing uvin lang, insung phatthei channa dingin minu hin panla cheh dingin ikitem kit uvin ahi. Bible a hin taona manga lolhinna chu Hannah. Hannah jong iheuvin, cha nei theilou ahin, ama jong kum sottah cha nei theilou. Miho nuisat achangin. Ahivangin ama in taona amang jingin, hichun acha Samuel Pathen in ahin pe. Achomlam in sei dingin. Pathen in nabonchauvin, Pathen in nabon jing hen lang, Pathen in napui jing tauhen ti kahi. Konin, ka lengnu, Simang konin ti phone nei, ta in seidoh pi. Ama chunga jong kipa thu isei uvin. Tuhin ama na cheu hitin, tua hi pate ho a kona, hun nom. Pate ho a kona, seidoh ding um hin tin amaho phat chu phat ga pe ta ding. Nute nikho eipui uva Pau Pathen thangvah in hen lang. Tunia Gambih number 4 a nute ho jouse, Gambih number 4 pate ho jouse thalheng in nachung cheh uva kipa thu le wish kahin bol uve. Happy Mother's Day. Tuni hin Gambih Men Work Committee ho in kahin gel uvin ahile, nute ho jouse Gambih a hi, nute jouse hi kipa thilpeh kape nom uvin. Ahinla, hiche chu kibol le keiho dinga chu imacha um thei lou hijeh chun, tuni hin kahin gel khom un, nute ho jouse thalheng hin, Gambih a nute work committee hi, eiho Gambih nute ho jouse thalheng a ilamkai jeh hijeh chun, pate work committee hon kahin gelkhom uvin, tuni hin Mother's Day hi toh lhonin nute ho jouse kapeh u thalheng in work committee ho hi thilpeh neo neo kaga peh nom jeh uva chu phat kahin kithum u ahin, lungset tah in nute, Gambih nute work committee ho jouse khatvei chila hin hung dinpeh leu chun kipa um inte. Pate work committee ho jouse jong khatvei hung lut leu chun kipa um inte. Gambih men work committee ho, men work committee in kahin pe diu ahi. Chaina chu hung hita in, keima phat ma dinga, phat kan tolna sunga hi kipa thu kan sei lou ahin, chuchu ana hethem uvin lang, program chu ve leu chun achaina langa chu kipa thu seina um jeh a chu kipa thu kan sei tha lou ahi ti chu ana hethem uvin lang, keima phat tolna hi chan chu hin tin tua hi, second na hi phat hin tol ding nungah Thingneichong hin ahin, tun aman aphat hung kilo dingin kan kou e. Nute nikho ahi toh lhonin, Gambih Youth thalheng in keiman jong wish kahin bol nom in, Happy Mother's Day. Kipa mama jingin tuni nikho a first session akichai tan, tua hi second session hung hi ding tan, i nga lal jing u phat chu ahi tan, mi tamtah jong tension tah a i um diu jong ka tahsan in, ana hai nem utin, tua hi competition phat ho jong hi ding ahitan. Second session a program neokhat highlight hin bol ding kate, program neilou ho a dingin. Vaihom ding chu ahile, Nungah Thingneichong Gambih Youth Secretary, competition judge ho makaina, chule abana solo Nu Thingmoikim, Saitu Baptist Church. Prize hopdohna Nu Hohoi, Gambih Women Department Secretary. Kipa thuseina Pu Paogin, Gambih Chairman. Taona Pu Donghen, Gambih ME Chairman. Hiche chu neokhat program kahin phondoh ahi tin, tua hi judge ho jong hung lut diu ahi tan, competition phat chu hung hi ding ahi tan, hiche masanga chun, Nu Thingmoikim, Saitu Baptist Church a Nu Thingmoikim anga Pathen vahchoi la sa dingin eini kivotpi uvin tin, aman aphat ahin kilah ding ahin, judge ho ahung phat le amaho in phat chu ahin lo diu ahin, tuin Pathen vahchoi la sa dingin Saitu Baptist Church a um Nu Thingmoikim ama ana kou utin, ama in la ahin sah sunga hi lottery jong akho kho a nute mopo khat penpen in lottery jong hilanga hi judge ho koma lottery jong in kilah diu ahi e. Na dinga judge ho jouse. Amaho hi, tuni a dinga hi judge a ipanpi diu ahin, international level ngen tabang hitauvin. Tuin, lasa ding nu ama in, track ahin kisuhto jing laiyin, judge ho a konin, phat chomcha, phat mun ana peuvin. Amaho in ipi ti competition chu ipi ti chi ding ham, iti ding ham ti chu amaho in, neokhat in hilchen peh leu kipa um inte. Kum 2026 a Nute nikho mang thei a, phat pha damna eipeu Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen. Chule nute jouse kangailutna, nute, kanu thakhel in, nute chibai nabonchauvin kahin peuve. Damsel sel uvin lang, tuni tobang hin hoi jing kei uvin. Judge a kona hetsah dinga lom phabep aumin. Hiche kahin hetsah ding hi hoitah a nana ngai diuvin nute ho jouse, ahilouva ahile competition a ding di jouse kahin temin. Ijemtia kasei hei um jongle, chuchu khat hintin. Kasei sei ho lah a chu nana che hilou um ahile, ipi ham, oimona nanei chan lou diu hintin. Tuni nute la kiteh ding ahi ti hi, nute in hetsah a panin ken jong loi le pai kana hetsah in, kana kigo jing uvin, kakigo nau bang bangin kahung kalsong tauvin. Tuni nilah uva kalha thei tauvin. Hiche toh kilhonin het dinga lom phabep hin sei inge kating. Competition hi thum che ding ahin. Hon la kitetna. Eipao kahin man ahin, nangho chun group la nati mai thei u hin. Ibon chu keiva ikitetna diu khat aumin, chuchu nute, tukum kum 2016 a nute lapi ikitet diu ahin. Hiche iti ikitet diu ham ti jong hi hin sei inge kating. Amasapen in thudoh khat kahin nei nomin. Nute lapi kitet dinga kigo jousen nin donbut diuva kadeisah chu ipi ham tile, keiho langa kakigotna thei diu khat kahet nom u aumin. Audio akipe tan, track akipe tan, hiche track audio akipe dungjuia a-o a khu nasah u ham, ahilouva ahile, hiche khel a sa nasah uvam, hiche khel a anim a nasah uvam ti hi kahet nom jeh uvin, lungset tah in nin donbut leu chun kipa um inte. A track kipe dungjuia nasah uvem, ahilouva ahile hiche sanga nim a khu nasah uvem? Akibang poi. Track kipe dungjuia a-o hon akilah uva chau nasah jiu hilou ham? Hina chu da. Akhuti ahile, keiho bol ding khat um jeh a chu kahet nom ui. Aphai kipa um e. Akhu chu ahile aboi tapoi, hiche ding chu ahile thengsel e. Ajeh chu competition kiti a key a kive ding ahi, a key na kilah khel ahile competition a dinga chu ma kikahna um e. Anina hin, ipi ti kimanchah diu ham ti ahile, nangho kitol, nangho din, hoilai a nakipat uva koi kichai ding ham ti ho chu keiho kin hitalou hin, nangho kin ahi. Ahinla, phat hi, lamkai hon jong aha boipiu chu ipi ham ti ahile, achelhah chai teitei na ding khojin kah ati ahi jeh chun, competition kitetna thum um ding jeh hin, amasapen pen a ibol diu a chun, hon la kitetna group choir la hi kitet ding teng uva ahile, serial number 1 ho ahung dindoh teng uva ahile, atou a pat a ahung dindoh chan u kavet diu, asah chai uva ahile, hilanga che ham, hilanga che ham, hilang hin sol taute, right side. Langa nachedoh diu ve ti. Akhuti lou ahile, natouna mun uva chun, sottah kasei khom uvin, phat in idol lou jiji uvin, atou lang chan chu hitalou vin, hilanga potdoh ding tin kasei tauvin. Hia chu akigo jouse, nadin chai uva, nasah chai uva tengle, langa napot diu. Amavang, nahung kidindoh uva khu discipline khu ma khu kive ding ahin, nakitupna uvam, nakitup hih uvam ti toh hung kive ding ahin tin, napotdoh uva ahile, your work is done. Nakin u kichai dei tai. Ani athumna chu ipi ham ti ahile, oja, judge a hin, mi nga kahung uvin, mi nga hi pan kahin lah diu ahi. Hichea hin keiho jouse jong hi, achamkim seh chu kahi pouvin, neihet diuva kadei u chu, keiho jong bu ne kahi. Mihem kahi ve, tina ahi. Hia chu kahet thei toh sova kapan diu ahin. Mihem hina bolkhel, seikhel, tohkhel jong um maithei. Ijemtia um kha jongle, nung le ma le, keiho koma seilouvin muntina ana sei thang uvin atin. Akhuti ahile kimu ni ni uva ahile, ma kakah kit nalai. Ikimu ni ni u le, ma kakah kit nalai. Hichu hin tin, keiho jong, Hoitah a kakigon u hi, ahinla bolkhel um kha, suhkhel um kha ahile chu chu, kihethem diuva Pakai mina ikitem u hintin. Serious behseh hiuvin lang, ahivangin la dingin kigo uvin lang. La serious behseh uva ahile thil jouse amitmo na kanchan nan khol diu. Mi lamkai ho gei a themmo nan chan diu ahi. Hijeh chun, hoitah in kigo utin, hoitah in pang u hitin, panla u hitin. Serial number hung ding masa ding ho hi hilai mun hi suh ong u ti lai mun. Ei lang side pa. Alai hu sound jong aum in aboi. Row gate, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 chan chu isuh ong diu. Mipi ho. Asa soi, mipi ho hi themcha khat sizing nan bol ding dan ui. Competition a pang ding ho hi atou vin, adin vin pha vin te. Bible recitation a Zaudim CC mi khat cheh hilang a hin hung uvin lang, serial number hung kilah leu chun kipa um intin. Chule ihet diu khat chu, nute ho competition a jao ding ho jouse, pam langa khun ana um u hitin, adang CC mipi ho sese, houin sunga hi um diu, hilai a, ahin sei ma bang uva, sahlang ning side bench 8 chan hi, koima ito thei lou diu, hilai hi isuh ong diu ahi. Chule nute hon hoitah in ana ngai uvin lang. Serial number 1 kilah doh penpen chu hilai muna hi ito diu. Amaho in asah sunga serial number 2 ho ready sa hilai a ito kit diu. Hiche chu ihet diu a kaga seidoh hitin. Tuin Bible recitation a Zaudim CC ahithei a le hilang ahin, serial number hung kilah loi leu chun kipa um inte. Isa um ding katahsan tai na. Okay. Tun serial number 1 ana kou taute. Hichun Esther jong in miho jah a Mordecai aseipeh diu thu ahilin, hitia adonbut diuvin aseiye. Chang 16. Jinlang Susa khopi sunga cheng Judate chu atam anomin kakou khom soh keijin. Chutengle keima thalhengin an ngol uvin, ni thum sungin asun ajanin an ne lou tui don louvin um jeng uvin. Kei le kasoh numei ho jong hin nangho bol bang bangin bol uvin tin an kangol diu ahi. Chutengle dan toh kitoh lou ahi vangin keima lengpa henga kalut jeng inting. Hichea chu kamanthah lou a ahi jongle kamanthah ding hitante, ati. Chang 17. Chuphat in Mordecai jong achedoh paipai jin thil ijakai Esther in athupeh bang bangin abonchan agabol soh keijin ahi. Esther bung 4 chang 14 apat 17 chan. Tun serial number 3 ana kou tau hite. Esther bung 4 chang 12 apat 17 chan. Athupi: Amite dia taona neipeh dinga Esther akitep. Chang 14. Ijeh inem itile hitobang phat sunga hi nangma naum thip be dinga ahile, mun chom dang aning koi lah khat a kona Juda te kithadohna ding le huhdohna ding hung umdoh teitei ding ahin, nang le na inute vang namanthah diu ahi. Chujongle hitobang phat hohpen a hi nangma le mun a nahung pankhah kit, nahung pankhah kit lou koi ija ahet ding ham, ati. Chang 15. Hichun Esther jong hin miho jah a Mordecai aseipeh diu thu ahilin, hitia adonbut diuvin aseije. Chang 16. Chuleh Susa khopi sunga cheng Juda te chu atap alhomin kakou khom soh keiyin, kei le keima kathengin an ngol uvin, nikum sungin asun ajanin an le lou tui don louvin um jeng uvin. Kei le kasohmei ho jong hin nangho bol bang bangin bol uving tin an kangol diu ahi. Chutile dan toh kitoh lou ahi vangin keima lengpa henga kalut jeng inting, hiche a chu kamanthah lou ahijongle kamanthah ding hitante, ati. Chang 17. Chuphat in Mordecai jong ache tou paipai jin thil ijakai Esther in athupeh bang bangin abol jeh in abol soh kei jin ahi. Esther bung 4 chang 14 apat 17 chan. Four hi ding ahin, five abana five hi aumlou jeh a, six saitu nute ni kigot paipai diuvin kahin tem uve. Tun serial number 4 ana tou taute. Tua hi serial number 6 in akou diu ahitan, amaho akigot jing laiyin, serial number 7, Jigalbung abana dinga gotsa in hung paipai diuvin temna kahin neiyin, tun serial number 6 ana kou taute. dom be. Serial number 8 abana ding Monjang ana kigo pai pai in tin, tun serial number 7 ana kou taute. Esther bung 4 chang 14 apat 17 chan. Athupi: Amite dia taona neipi dinga Esther akiti. Chang 14. Ijeh inem itile hitobang phat sunga hi nangma na um thip peh dinga ahile, mun chom dang aning koi lah a pat a kona Juda te kilhahdohna ding le huhdohna ding hung doh teitei ding ahi. Nang le na inkote vang na manthah diu ahi. Chujongle hitobang phat toh pen a hi nangma le muna na hung pankhah kit, na hung pankhah kit lou bou ija ahet ding ham, ati. Chang 15. Hichun Esther jong hin miho jah a Mordecai aseipeh diu thu ahil in, hitia adonbut diuvin asei e. Chang 16. Chenlang Susa khopi sunga cheng Juda te chu atam anom in kakou khom soh kei jin. Chuteng le keima thalheng in an ngol uvin, ni thum sungin asun ajan in an le lou tui don louvin um jeng uvin. Kei le kasoh numei ho jong hin nangho bol bang bangin bol uvin tin an kabol diu ahi. Chuteng le nang bol lou ahi vangin keima lengpa henga kalut jeng intin, hichea chu kamanthah lou a ahi jongle kamanthah ding hitante, ati. Chang 17. Chuphat in Mordecai jong achedoh paipai jin thil ijakai Esther in athupeh bang bangin abonchan agabol soh kei jin ahi. Esther bung 4 chang 14 apat 17 chan. Tun serial number 8, Monjang, ana kou taute. Chang 14. Ijeh inem itile hitobang phat sunga hi Serial number 10 ana kou taute. Tun serial number 13 ana kou taute. Esther bung 4 chang 12 apat 17 chan. Athupi: Amite tia taona neipeh dinga Esther akitem. Chang 14. Ijeh inem itile hitobang phat sunga hin nangma naum thip pet dinga ahile, mun chom dang aning koi lah khat a kona Judate kithatdohna ding le huhdohna ding hung umdoh teitei ding ahi. Nang le na inkote vang namanthah diu ahi. Chujongle hitobang phat khohpen a hi nangma leng muna nahung panpha kit, nahung panpha kit lou koi in ahet ding ham, ati. Chang 15. Hichun Esther jong hin miho jah a Mordecai aseipeh diu thu ahilin, hitia adonbut diuvin aseiye. Chang 16. Chenlang Susa khopi sunga cheng Judate chu atam alhom in kakou khom soh keiyin. Chuteng le keima thalheng in an ngol uvin, ni thum sungin asun ajan in an ne lou tui don louvin hung jeng uvin. Kei le kasoh numei ho jong hin nangho bol bang bangin bol uving tin an kangol diu ahi. Chuteng le dan kakitoh lou ahi vangin keima lengpa henga kalut jeng intin, hichea chu kamanthah lou ahi jongle kamanthah ding hitante, ati. Chang 17. Chuphat in Mordecai jong achedoh paipai jin thil ijakai Esther in athupeh bang bangin abonchan agabol soh keiyin ahi. Esther bung 4 chang 14 apat 17 chan. Tun serial number 14 ana kou taute. Tun serial number 15 ana kou taute. Esther bung 4 chang 12 apat 17 chan. Athupi: Amite dia taona neipeh dinga Esther akiti. Chang 14. Ijeh inem itile itobang phat sunga hi nangma naum thim be dinga ahile, mun chom dang ahih hoilai khat a kona Judah te kilhadohna ding le aphudohna ding naphungdoh teitei ding ahin, nang le na inkote vang namanthah diu ahi. Chujongle itobang phat khom pet a hi nangma le mun a nahung pan kha kit, nahung pan kha kit lou kon ija ahet ding ham, ati. Chang 15. Hichun Esther jongin miho jah a Mordecai aseipeh diu thu ahil in, hitia adonbut dingin asei e. Chang 16. Chenlang Susa khopi sunga cheng Judah te chu atam atom in kakou khom soh kei jin. Chuteng le keima kalheng in an hol uvin. Ni thum sungin asun ajan in an nelou tui don louvin um jing uvin. Kei le kasoh numei ho jong hin nangho bol bang bangin bol uvin tin an kangol u ahi. Chuteng le dan kakitoh lou ahi vangin keima lengpa henga galut jing intin, hichea chu kamanthah lou a ahi jongle kamanthah ding hitante, ati. Chang 17. Chuphat in Mordecai jong achedoh paipai jin thil ijakai Esther in athupeh bang bangin abonchan agabol soh kei jin ahi. Esther bung 4 chang 14 apat 17 chan. Mipi ho jouse, ibonchauvin khut hahpeh in napeh ute. Kipa um lheh jengin, Bible chang hin sim ho athem thei lheh jeng uvin, alunghat thei lheh jeng uvin. Tua hi mi ni lasah hung hi ding ahitan kasei bangin, mi ni lasah a duet na jao ding sese hilanga tonga arrange kibol in, hiche langa hin ihung toupeh uvin lang, chule serial number jong langa hin hung kilah paipai leu chun kipa um inte. Tuin, ana kou pan taute na, ZSO. Tun, serial number 1, ana kou taute. kou taute. Hetna lut hih in, chonsetna ahi. Ajona chun midang jong aloilut ding. Hamtah in malam non, muthim kakai in, sang jing in Christa chu aman nahu ding. Nahu ding Christa ngei in, penna te lungmon thahat, aman nang nahu lon e, aman nang nahu ding. Nungsun in golphat lou, kivoppi hih in. Pathen min theng chu lutah in pan in lang, lunggel hat in gun chun mi happy pon thon. Sang jing in Christa chu aman nahu ding. Nahu ding Christa ngei in, penna te lungmon thahat, aman nang nahu lon e, aman nang nahu ding. Adinga dou jou chu lallukhuh a pe, thisan a ijot diu thu loi jong leu hen. Eihuhhingpa Jesun thahat anei e. Sang jing in Christa chu aman nahu ding. Nahu ding Christa ngei in, penna te lungmon thahat, aman nang nahu lon e, aman nang nahu ding. Serial number 3, ana kou taute. Hetna lut hih in, chonsetna ahi. Najona chun midang jong aloilut ding. serial number 7 ana kou ute. Tuin serial number 9 ana kou taute. Na hudin Christa ngei in, penna te lungmon tha, aman nang na hu nom e, aman nang na hu ding. Tun aban, che pei pei utin, serial number 12, ana kou taute. Hepna a lut hih in, chonsetna ahi. Na jona chu nidang jong a loilut ding. Hangtah in malam non, muthim kakai jing. Sang jingin Christa chu ama na hu ding. Na hu ding Christa ngei in, penna te lungmon tha, ama nang na hu nom e, ama nang na hu ding. Nungsun in golpha lou, kivoppi hih in, Pathen min theng chu lutah in pan in lang, lunggil hat in gunchun mi hepi pon tho. Sang jingin Christa chu ama na hu ding. Na hu ding Christa ngei in, penna te lungmon tha, ama nang na hu nom e, ama nang na hu ding. A dinga dou jou chu Lal lukhu a pe, thisan a i jo diu, luloi jong leu hen. Ei huhhingpa Jesun thahat a nei e. Sang jingin Christa chu ama na hu ding. Na hu ding Christa ngei in, penna te lungmon tha, ama nang na hu nom e, ama nang na hu ding. Kipa uvin, tun serial number 13 ana kou pei pei ute. Hepna a lut hih in, chonsetna ahi. Na jona chun midang jong a loilut ding. Hang Aban, serial number 14, ana kou pei pei ute. Tua hi achaina pen serial number 15 hi ahitan, hiche hung kichai chai ding le group song hi pai pai ding ahin, houbung houbung a mopo thei mi khat pen pen in lottery hiche duet kichai chai le hilanga hi hung lah diuvin ti ahin, tu serial number 15 ana kou taute. Kipa umin, tuchun Joy apat apat achai chan gei Pathen in eipui galkai uvin, tuin serial wise hung kilah uvin lang, Zest hon phat naman nom uve. lut tau te. Serial number 4, ana kou taute. Five, ana go pai pai u te. kou pai pai u te. Tun serial number 7 ana kou pai pai u te. Jonlemna lungte hat, thohhat gajona in, kivon in sara banga khon ni gei a ding. Tahsan nan ding den in long lou hel in, huhhing nikhon alhamang um khante. Jona lallukhuh banga kidot cheh ding le Pakai anga molpho lou dingin. Insung semtu pute, Pakai gam kelen dingin. Taona, taona, taona. Apatna le achaina hihen. Amen. Chamna, kipana, kinepna kona. Chaga genthei koto le hepina. Lungvop chingin langkhat a louvin. Nguisa insung haltha sa din, tao jingin minu. Jona lallukhuh banga kidot cheh ding le, Pakai anga molpho lou dingin. Insung semtu pute, Pakai gam kelen dingin. Taona, taona, taona. Apatna le achaina hihen. Amen. Tuin serial number 8 ana kou taute. taute. Tun serial number 11 kou tauvinte. 12 aumlou jeh in 13 ana kou pei pei ute. chal pei pei utin. Serial number 14 in chi jom diu hitan, tuin serial number 14 kou tau hite. Tua hi achaina pen serial number 15 hiti ahitai. Hiche ahung kichai chai ding le Pathen vahchoi la sa dingin, nute langa Nu Lun Hingmoikim, Saitu Baptist a ama gosan um le kipa um intin, tuin serial number 15 ana go pai pai ute. tia Pathen in eimapui uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Pam langa um nute ho jouse, ibonchauva hilang muna hi houin sunga ihung lut diuvin, lamkai hoa konin temna ahin, tua hi Solo Nu Lhingmoikim, Saitu Baptist Church, aman Pathen vahchoi la ahin sah sunga hi, judge hon mang ho ahin sohtoh diu ahi e. Tuin judge hon mang ho ahin sohtoh jep lou lai jeh uvin, Nu Hohoi Gambih Women Secretary nu aman gift neocha cha hop ding umin, aman phat hin lo intin, hiche chu hung kichai chai ding le, judge hoa kona result phondohna phat hung hi pai pai ding ahitai. Kipa uvam, i lungthim cheh uva Pathen i thangvah cheh diu ka tahsan in, ken jong ka lungthim a hin Pathen ka thangvah vah jing e. Ipi jeh inem iti le, hitobang phat ho hi koiman amu jou lou ahitan, eiho Gambih number 4 sunga nute hon imu thei uva, nute nikho iman u hi Pathen thangvah lou thei hipouvin, Hijeh chun masapen pen in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule neokhat kasei ve leng, achesa phat ho, nute lamkai ho changin kum li dan seh a, hitabang nute nikho mankhom ding tia ana gon u chu nivei, 2016, 2020 in jong Covid jeh in ina mankhom thei tapouvin, tua hi ihin mankhom thei u ahi. Hiche ho hi, tu chunga jong hi imankhom thei lou diu tam ti hi kigel ahin, ahinla boina tamtah um jongle Pathen in boina ho jouse a kona eichom lhon uva imankhom thei uve. Jeh hin avel vel in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tunia welcome speech ho chu chairperson nun anei hita hi chun kei hiche sei jong chu kahi deh poi, hijongle nangho jouse mai kamu a, ading le church pastor henlang, gampi pastor henlang, ahiloule deacon ho hihenlang, hou lamkai dang dang, pension pastor ho, amaho jouse jong khat le ni in ihung oppeh diuvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Tunia nute ho hin assembly a chu ina het diu ahi. Assembly a ina kihounauva budget ina kikoi chu 40,000. 40,000 chu ipi ding dinga ina kikoi khou ham ti chu detail chu explain ding chu ina sei pouvin, tuni in. Hichu 40,000 imanchah diu chu ahung lhing thei tapoi, hiche ahin nute va committee hon lung hung kigel khom in, hiche chun gamgi sunga chate ho nungah gollhang khat le ni koma phone in akisei tho in, hiche chun tunin amahon themkhat khat, hiti chun nute nikho manna ding chu account a ahin thot tho uvin, ating le GS pan jong tuni in nute nikho imanna ding hin aman jong lhang sung khat, gam sung khat na umkhom ihi jeh u chun, tuna ineh diu changlhah jong hi aman ahin pohdoh peh u ahi. Chuchu jong chu neokhat kahin seinom ahin, eikithopi ho hi, ahi a le mi 16, mi 16 ho ahin, hijeh a amaho a kona imu sum hi hile 40,000 ahin, 41,000 imu uvin, ibudget nu tah chun hile 40 le 81,000 a chu tuni nikho program hi iman u ahin, expense ho chu detail a kipe thei poi, kipe thei poi ti chu pe thei ahi nai, hijongle tuni a hi detail a chun akisun thei hih nai e. 81,000 a chu ikimanchah u ahi ti vang chu nute ho jouse jong ina hetthem diuvin kahin hetsah in. Chule tuni a gift hi iti gon ding ham ti hi tohkhompi chengse ho toh pastor pa jaona in, gamgi chairman pa jaona in akikihouvin, nute ho Mother's Day hi a mi kipana nute kipana nikho khat hija akitet ho competition seh seh a jao ti jong chu gift ga pe a, adang ho chu la jong sa thei lou, imacha bol thei lou, kipah le kipah kit na, kipana chamkim thei lou. Thil neo khat khat cha jong le chan soh chu pha e tin kihouna kahin nei uvin, 60,712 manin thil kalauvin na. Thil kalauvin, hiche ho jouse chu tuni a hi nute ho jouse, ahung jouse, ahung kalsong jouse, nute nikho hung mang jouse hin neocha cha hijongle ikisan soh kei diu ahin, ahinla kasei nom chu ahile, plastic khon ahi, plastic ahi tin nei seisei hih uvin tia jong kahung tao kit ahi. Ahi chu, athil chu plastic hi vanga, khat chu aman chu thakhat khat ahi. Akichohna chom chom hi a chu aman vang themkhat. A quality thakhat ahi katina, aman vang chu chom chom ahin. Hijongle tua hi, ahoi pa ihop masat diu ahi o. Ahoimo pa chu nukhasah diu ahi. Chuchu ahin, judge ho kigin kah chu anop nopna thei dinga neokhat kahin sei ahin, isum man dan ho chu themkhat jong nute ho jousen ihet diuva jong kahin deijah a kahin sei ahin. Kipa um lheh jengin lamkai lui masa ho chu jolang chu neo khat khat le ni kamu ham kati le, tuin kamu kit tahih in, che gam kahe tam. Lamkai lui masa ho, lamkai lui ho kati hi. Ahung um nalai uva le, eiga dindoh peh u le kipa um inte, nute Gambih sunga lamkai a na pang masa ho. Hoi kho loi na. Koi koi mi jat nalai mo. Heni bu mai ha. Adang ho pot kam ta, hoi kho jong chu kamu a. Nuni ni lhing jong chu kamu na e. Amaho lamkai masa ho, mi ni aum nalai in adang chu che hetan tin. Amaho jouse chunga jong, lamkai masa ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tuni chan geiya amaho in jong, akum akum a ikimanchah na houva, amaho jong in vetsui jing u ahin. Hung lha jing u ahin, amaho pon tho ve. Society, Gambih nute angailu jing uve ti jong chu kahin seidoh nom ahi. Chu ahin, gift ho hi iti hin bol diu ham iti le. Tehse ti ding jong hi be poi, ei sanga jong chu dam thei soh kei mai thei u, hat jong hat mai thei u ahin, hijongle kum 70 chunglang ho, mi khat, kho khat na khat khat, khat khat bou, ni le thum jong chu ana um nante, hijongle khat khat bou um kiti in. Ahi chu, khat khat ho hi gift jong pe ding hung kiti in, hijong chu akho kho a nute lamkai hon, gontosa in, eina koipeh uvin lang, hung kikou phat le, hin tin. Hiche masanga hin, ipi kibol le pha ding ham ti hi kei jong chu, kakigotna bang chu ahung um thei poi. Ajeh chu ham ti le, just hon abol man lou, kei chun la khat chu sah chai le bol man nante ti chu kana gel a, kana neglect thim ahin, ahinla program chu kahin khel le, kahung confuse jep tan. Tu hin ipi hile amasapen hin, houbung te chunga, kipa thusei ti chu chairman aum nai, hijongle nute side na kon chun houbung ho, houbung ho hi deacon ho koma taona jong ana kinei in, chun tuni a hin amaho phalna jal a, Gambih a nute ho jousen tabang hi phat imu thei u ahi jeh chun, Gambih houbung hi thil neocha khat hijongle, lenpi tah kabol jou pouve, hijeh chun, nute tohkhompi hon hin choidoh uvin lang, hichu Gambih chairman pan hin pehpeh u le kipa um inte. Abana hin, nute ho, ajeh le agel khel nom kha kit na hitin, houbung sunga nute ho hi kijana vetsahna ahi kahin bol diu hibouvin, khosunga, houbung sunga kum tam penpen ho chun ahung, amin kasutdoh ho hi adihlou jong dihlou maithei hin, hichu hilanga ahung sese hung dingdoh uvin lang, hichu pastor pa khutna konin hung kisanpeh u le pha inte. Saitu a Bungkhoneng, Jikalbung a Veikholam, hung doh thuthu bou. Aumlou ma le akhel a hung lahpeh diu tai, alamkai ho amaho popo in o. Seinem, Nu Seinem, Nu Thangning, Nu Nem, Ninglam, Nu Hoilam, Motjang, Nu Nemning, Bunglen, Nu Veikholhing, Jisonglung, Nu Lhingjanei, Haokip Central Church, Nu Neining, Lhouvum, Phoipi, Nu Lhinglam, Lhaikhonem, Jilhangjol, Nemkholam, Emjang, Nomphai, Nu Lhaingah, Sipijang. SP Ngaimuna hi koi nalhen uvam, amaho hi houbung tha, ahung lut tha ahi jeh u chun, amaho hi lamkai ho toh jong kihou mat thei lou uvin aumin. Koi pen a dinga nung lah diu ham, SP Ngaimun ho khat hung kilah uvo. Nadei penpen khat nana pe diu tai. Ama hi amin kahe, SP Ngaimun ho, nute lamkai, hung am? Nani? SP Ngaimun. SP Ngaimun ho, lungset tah a chu la kitehna la jao. Um uvam? Pana hapi. SP Ngaimun ho, na. Pana hi. Nute umlou na, ahile, ngailutna neitah in, music committee ti ding tan tin, Khaoneo le loi ho. Amaho hi hoitah jong kitem lou, khona kitem jeng. Neo, nahung pan diu ahi kiti. Hijeh chun, nangho napan lou ahile, kithei lou ding khat aume, ana kiti le, tuni in tohkhompi chengse a jong Khaoneo in, Pathen jal in, i ga pan diu ahi, nute ho ngailutna jal in tin, mun chom chom a kon in hung kigom khom uvin, nute ho ngailutna jal a amaho jong hung kalson uva, tunia eihon jong amaho hi nute ho min a, Gambih nute ho jouse min in, lampi a thao kisunna ding toh, lheng neo khat khat, gollhang hi jong le khoh ahi, upa hi jong le khoh ahi, hichu kan gonpeh thauvin, hilai hung mo kigol jeng ta ngau, tin jong ti ta na. Pastor pan hung pe le pha inte. Cha ngo nem. Ko he ta hi freestyle thim jong ta e o. Kei phat sung ho. Nu Thinglem L Khumnom chu hung lou ham? Hung am? Hung lou na. Hung lou le. Akhel a lapeh thei um am? L Khumnom a. Ijo le, Nene min lapeh ta ti. Kho he, phat am, okay, ta e. Hung gei gei ni ti. Tuhin nute akho kho a, chairperson ho lungset tah in langa hung toh leu chun pa min te. Tuhin gift pa khop ding dan pa hi kan bol diu e o, chairperson ho toh nute ho. Abol a chu Lairu hi le, mi chu nong kihop khan diu ta na, mi li Lairu, Lairu chunglang na. Hiti chun hom tau te na, chuti le kichai vah lou diu hiti chun, nute ho jouse, nu kiti phot phot jouse chu. Tuni a hin, hijeh chun polanga um ho jouse chu kou lut utin, achung langa jong umsah ute kati jo na. Ka thil hop khat ahi, khatvei ka announce u. Nute, pam langa um ho jouse, hung lut uvo, gift na kisan nom leu. Dingdoh diu ahi o. Ana dingdoh soh kei te na kisan ute. Khai le hom pan tau te. Mi nute ho jouse, ana dingdoh uvin, akisan sa, kitoh diu ahi tai. Dingdoh soh kei. Mi nu ho jouse, ana ding ute. Minu dinga hina kon phatthei na chan na. Aphotchetna na oi sunga, na kujin nei na ho jouse jong hung dingdoh peh uvin tin, chairperson nu in, nute nikho kiman heljing na dingin, khon khat khat hung kisan peh u tante. Nei cha. Hung dingdoh uva, tua khompi ho, ajo teng le, ni thum kai le hung tou peh u, imacha hung lou. Meeting kit teng le, nei phu diu hi kahe. Lungset tah in, Central Judge a deacon ho. Lungset tah in, ahung peh u le pha inte. Deacon ho. Deacon chu mi 12 na. Central Judge a chu 12 hi, 12 pi chu, hela kum hi na sang tin. Aman en a ho pi tan. Sir ho, operator ho, lungset tah in ho, jo lang le. Usher ho to, lai Central Judge a usher ho, Youth Work Committee ho, na. Tua mic operator lungset tah in mi jat hi ham, lang hung ka nang hung sim in nang neng nang hung la nang hung ta. Usher ho ahile, aban le hin, youth langa, Youth Work Committee ho, lang min hao in nang yang kun ne hung la ta. Na ne. Chairperson ban la ta na. Nang hung la ta, nang hung youth ho a din. Nia video eibolpeh pau hi, kipana jal in, pang khat khat ga piu te. Aloi pa to mon la khat te. Ala lo pa i cho. I, aman, ana kipah kit talou chu la na. Pi hi teo. Chairperson nu a konin. La ko te. Ama, aphana pa hi, he tun hi, kong ni ato le hin, sei to dei dei ji he o. Asa hin, ga sei sao te, pate ho la, ngai ta khat, ana um kha, keiho la ka sei to hi poi. Ano, lunggim to, ji ve, na kikhop ji lou, na kikhop bou, ka vet le. Ati, ka lunggim chu ahoi, ti ahile. Ahile, ken jong, neo khat nu te ho ngailutna in pan lang u tin, ama chu koi ham tile, lo kha ho na, keiho, village kitchen bol te, amaho chu, na pe thei khat nu la pe u la kipa min te, nute ho ngailutna jal a, pe no khau na. Laiya hotel, Chow Hotel, ha. Hotel, KTS te, ina hotel. Ala pe thei u la. Khajang ho khat ni ding la pe ba ha. Khajang pi ho khat pe ba ha. Le, Julie, Jelhanghoi, an ko te hung gam. Julie, Jelhanghoi khat pen pen ni hung la jeng vo, o, lungset tah in. Pautinlal Jelhanghoi. Ama hin 5000 eipeh u ahi o. Adang ho hi kibang hoi hoi soh kei. Pautinlal ama hin. Ale, Hatsi Sipijang, Khai Nengboi, Nunga Nengboi. Khat in la peh vo, Nunga Nengboi, abana, Golhang Thangboi, Jilhangjol. Thangboi, Jilhangjol, Ningja. Anu nga, hung la peh u. Abana, Golhang Onthanglen, Jigalbung. Onthanglen, Jigalbung. Galbung. Galbung khat in hung la peh tau va, Galbung. Nam lou ham, Galbung ho. Nem lam. Na la ta. Ning nei chan na. Hung la peh o, ama jong. Nute ngailutna jal a sum in thot uvin. Kheng hi jong le kho he. Onthanglen na. Ngulminlun, Jigalbung. Ngulminlun. Ngulminlun, Umam, Thangjahao, L. Khumunnom. Ngo. Ama hi Gambih auditor chapa ahi o. Ka la o neo. L. Khumunnom a sese na la ta hung gam. Thangjahao, Haokholen, L. Khumunnom. An ko ten na la pe ding ta chu ama ho vang chu mun chom chom a na tong hi jeh uva na. Haokholen L. Khomunnom, Lamngaiching L. Khomunnom, Chongvoi L. Khomunnom. Ma, nungah ngen hi o, cha hung simdoh ho hi upa ni ajaovin, adang chu nungah gollhang keuseh ahi. Chongvoi jong, Lata, Tata. Paoneithang Central Church. Ha? Ka simdoh lou lai hi la, la tha, hung o dem, hung la than. Kha, Gollhang Paoneithang, ala pe thei diu mam. Central Church. Mi ni na na. Ahile. Tuni a hi atum peh a hi bol ding, bol lou ding hi, chi kihouna hilou ahi jeh hin. Kihouna lou ijat ham khat kan bol tauvin ahile. Ajou le keiho hin kong kinah lou mai thei ding ahin. Nute hi kikina bai a, kikicham bai, kikina bai ahi. Tuni a, ipi hile, nungah conduct tuchan a eitopi uva, alung le tha eipohdoh peh u ama hi, Neneo hi, tutu a jong hi gampi a youth secretary ahin, ajinei kahseh a pang ding ahi. Hichun ama tuni a hi, kipana jal in, a-o ha khat veve le ha sena ana sem ji khat veve le nemcha khat hi kit jin. Hichun keihon kakipah lheh jeng uvin, nanute hovin, hichun lheng neocha khat cha jong le naga pe uvinge. Le recording tuchan a alungthim alhoh seng nalai a, recording, Pu Seitinthang ham, Thangboi. Ahile gift ho nute ho jouse chan soh tau chu na. Achang lou koi um uvam. Pam langa hung chang ta na. Tua hi 1000 kicho ahin. Jat val lam, aval val hi houbung in adei um a le cho diu private a. Adei um le kicho diu, hung kijo ding ahi, free a kibol lou ding ahi, chu sum tamtah kisulut ahin, dukan te hi kile ding hile nom diu hinam ti jong kihelou lai ahi. Gam ma, gam chom a kona hung kipoh hi kija ahi. Hung hahthim ding ahin, ajou le, hichu ki-or sei tan tin, kakiphalam lheh jeng in thu tampi kahin sei tan, tun conduct nu a khut na kahin petoh kit te. Kipa umin, tuin phat aban a char kitau hitin, judge ho a konin, result phondohna phat ana nei tau hitin, tun judge ho phat kahin pe e. Nilhang kai pha ti di dan ahi ti. Kitenna a result phon hi ka ngap ji lou ahin. Nute ho ka pehdoh got le nute ho nangho na phon diu ahi. Ahile keihon ka phon u le ka lungdam di dan u ahi tai. Nuten phon u le corruption aum e nati kit mai thei u ahi. Ready sa ka peh u le aphon diu jong chu, jo khat le nung le athu um inte ti di dan ahi. Keiho in ka vet dungjui uva ka hin phon diu hin tin. Ana dipcha behseh uvin lang na prize jong ka hepon, ahivang i kham jong hipon tin. Ana dipcha, ana kinah lou hih uvin lang. Pathen in damna eipeh a, Pathen kum 2026 a nute nikho ka man thei ka kipah e tia na dingdoh sese Pathen i thangvah ding. Adang tamtah um jongle, amasapen chu damna eipeh ahi. Jani lah chu khat in Kangpokpi Central Church a pate khat, Pa Janglun na het diu ahi. Naicha a mission keikhom a, pate keikhomna, Bible chang asim jongle, Pathen koma, Pathen lenggam hi anai mong mong tai, sopite ati jing kei. Jani lah in athi in. Anu ding, ajinu ding ka ga gel lai le, genthei kasa mama jing e. Puldona tuni nikho aman ni lhum kei ding, alhilong ni lhum kei ding ahi. Ka ladoh nom chu, tuni nikho a damsel a nute nikho i man nau hi Pathen i thangvah joh ding hi. Hilang a hin thil tamtah um jongle i cho hi aga hi imacha ahipoi kati nom jeh a kahin sei. Tuni nikho a gambi li sunga nute hijat pan nan lah ho jouse chunga hin Akhoa khoa kei kalhom e, kei katehse e, kei kachapang e ti umlouvin, abonchauvin pan alauvin. Tahsa lhagao a kiloikhomna Kuki Baptist Convention Music Committee thalheng in jong kipa thu kahin seiyuvin ahi. Keima personal tah in jong kipa thu kahin seiyuvin, hapan jing uvin ti jong hihin tin, tuin, Bible simna chun, Bible kitetna chun, result gaphong pei ngal u hitin, Bible sim kitetna hin, kivon kichai dan jong kave uvin, discipline le itobanga performance nabol ham jong kave uvin, abanin accuracy, thucheng akijih, Bible a kijih khel val a nakhel um am, kicholna ding louva nakichol am, avel avel a nasim am, na-o hat nam, kilhonkhom nam, tiho jong kave uvin, abanin, punctuation, dictation kiti ho jong kave uvin. Hiche a dungjuia chun hin phong kating. Serial number 1, 2, 3, 4, 5, 7 amu dungjui hin, hin phong leng phat lut dingin kagingchai. First, second, third kaphon ding tam, ahilou ahile. Hinge na. First, second, third hin phongdoh tan kate, abon second phong leng phat ni hung deisang ding hin tin. Ahile, Bible lungchim kitetna, sim kitetna a chun third hin, a total mark hi 189 amun, 189 amun. Hiche hi, serial number ijat hinte tia nakigel am? Hin sei le chun kipa um inte kiti le, kei nati lou diu ahi, ajeh chu third hi chu. Third nati, kei nati lou hel ding jeh uvin, hin seidoh tan kate. Bible lungchim sim kitetna a third chun mark 189 amun, hiche chu serial number 13, 13 ahiuve. Khut beng pi tang vo. Nang napan lou mana chu i ti ta. Abon chu kei kipapi diu ahi chu. Abanin second na hin total mark hi 190. 190 amun, akikhel lhon hi ijat nei to. Khat bou seh akikhel lhon. Lainat ding ahi o. Hiche chu second ahin, ama chu serial number, athip cheh. Anop ji dan, hiche chu thip pehpeh le chu sot lai cheh diu ta. Serial number 7. Second, khut beng pi vo. Khut beng pi sisi diu ahi. Nangin chang lang chang hilou le chu abon chu kei kipapi nau ahi bou diu ahi. Abanin first hin ama hi 191 le akeh. Akeh a hung hi khen ahi chu. 191 le akeh amun, hiche chu tu chunga dinga Bible lungchim sim kitetna first ahi tauvin ahi. Nangau khat chu ama chu serial number amu chin lou ham ipi ti ham ke. Serial number 1 ahi. Atani CCTV um am result he masa lou am bou ve. Ka touna lou vai telecast kibol am ke poi. Okay, tuin duet competition a pa na phung u tin. Duet competition a dingin first, second, third baba phongdoh kit u tin. Hiche na dinga chun third ga phong masa u te. Third place, athum channa mu chu. Ama hin mark total in 182, 182 amun. Ama chu third position akipeh dungjuiyin serial number, third hi serial number 9 ho ahi tauve, serial number 9. Duet a chu serial number 9 teni, ti di dan e. Abanin second hi 183, 183 amun, hichu second ahin duet a dinga serial number Housi vang ei poi. 1 and 3, 13. Amani second ahin, amani chu katina. Abanin first hi Serial number masang in. A mark total hi 188 amu ne. 188 amu ahile second toh 5 in akikhe in. Ama chu first ahitan, koi hintem, serial number 1 and 5, 50. Koi na. Koi chu koi nei vang jong ka pom he di be jing e. Okay, tuin. Na themmo na pe no. Ei la, na thanop na pe no. Na dei dia na kisah na pe no. Solfa a tuin a modulator a biting a bon cha kipedoh pen pen. Na sah mitmo na pe no, result ga phong u te. A group, a serial a ka phon kit nai le phat lut ding jeh chun. First, second, third mama hin phong kit tang kating. Third a dingin group ahilou vai le choir song competition a dingin third position a dingin mark total hi 271 amu ne. 271 amu in, hichea hin soprano, tenor, contralto, bass, discipline, performance, dress code, abon in ka jih doh tauvin, hiche dungjuia ka phon louva, a total a ka hin phon ahitan. Hiche third position a hung chu mark 271 amu toh kilhonin, ama chu serial number Koi na ginmo va. Houbung la pol ei jeh chun kasei ta diu va chance na pe nge. Serial number koi hinte nati va, third position a hung hi. Nasei thei lou mai thei u ahin. Serial number 5 hoi ve. 271 amu. Adang ho jong mu behpi jiu te kati bang bangin ga behpi te. Na khut u chu ana kam chom hih uvin lang. Ana kiphal theng jiuvo. Tuin second position a koi ham. Serial number ijat chu ham ga sei u hitin. Aman amu hi 274 and half. 274 le akeh amu in. Ama chu second position in ahung in. Hon la, group la kitenna chun. Ama hi serial number 13, 13. Serial number 13 hi second position ala ni. Adang ho jong khu behpi kit ta diu te. Achaina hi deng tai. Najat u chu nin vetsah hih uvin. Tui kaducha poi. Itao nan dop doh jeh uva chu kei chun tui nin sopi gu long kati. Tui serial number koi ham first mu pen pen ga phong tau te. Ama mu chu le 278. Thum, thum ti de, thum le keh a kikhi di dan e. 278 mark total amu in, ama chu tuchung 2026 nute lapi kitetna Gambih number 4 a dinga winner hi dei tai. Ama chu serial number ijat hinte nati uvem? Oh, amo apan cha khe ve. Ahung vetdoh dan e, nute lamkai nu ka phonsah ding ta. Tuchung nute lapi kitetna dinga Gambih number 4 sunga first la chu serial number 7. Hiche chu ahin, ijemtia bolkhel sumkhel lam jongle Pakai min kingaidam u hitin. Kasei nom khat chu ipi ham tia ahile, chate exam bol jouse khu a pass poi. Neo laiya thu kisei chu, tunin exam paper hoinam tia ahile kajih pum tha e ti. A result teng le ana fail jin, ipi ham a fail na chu um tei ding. Hijeh chun la chun ana kilhamon u hitin, chinu te. sang dingin kou doh pei pei ngau te tin nute in Bible sim kitenna, serial number 13, third ahin, serial number 7, second ahin, serial number 1, first, no, sese chu thil hung kilah dingin kipa man. Kati ho, amaho gon dan hi first sese ati di dan u e. Chomcha khat nute ho kipa me. Bible simna first chu serial number 1. Serial number 1. Lamkai khat pen pen ahung lah le na. Abana Duena, Duena first, serial number 15, 15. Abanin group a serial number 7. Leader khat pen pen hung doh vo le. Group a serial number 7 ho. Tuin anina second position a hung ho. Bible hung chin sim kitenna serial number 7. Abana Duena serial number 13. Group a serial number 13 mama. Abana third a dingin Bible a serial number 13. Duena serial number 9, group a serial number 5. Third ho chu nahung kit diuvin kahin ting uve. Bible a jong, Bible a serial number 5. Abana Duena serial number 9. Group a serial number 5. Bible a 13 na ni. Pam he in third prize a ni koi ko a ham. Serial number Duena ham. Third prize, koi pen na, koi pen na neo. Serial ya. Kipa me jo le, ama sei ban chu, hung kibol han na le. Kijum del mai thei ya chu ama kan bol sa pai pai. Ei chu mark phut doh ji le, i khat ji chu ka het them lou di ya chu ama kan phut doh sa pai pai. Hin chu chu ati jong ati ahin, ahi jong ahi mong ahi. Ei chun tu hin, achang lou ho hi, achang lou hil ho um ta chu na ta chu. Prize, mi khat chang hung kihil ta, imacha first jong, second jong, third jong. Mu lou sese chu, hilanga hung doh u, imacha mu lou sese. Pastor pa kona chu ko. Jachat na ding lou pi chu. Na hung kilah le. Na iti sang lou a na che diu ham na. Asan diu jo. Che doh hilai vo, nute ho lungset tah in che hilai vo, kikhenna phat chai sem diu, chai don diu, chang hai ne diu ahi. Tuin, houbung sunga nang, i gampi sunga jongle, Pathen lhachan natong, natoh peh uva, pension hi a, pastor ho na, uma mang sese kamu in, an bai te, hung pu in, chu pension ho jong hi, lungset na um uvin hi, chun tuni a hin, nute, gampi nute ho in, nikho aman nauva kem ka ga jauvin, gift in pe uve, thil neo khat kamu e tina in, khon khat in kisan na pe inte. Adang ngai pension pastor ho. Umlou na he mamang no. Phone na he ba ve, adang chu thei. Phone khat chu. Ke am ve chu. Kana na. Ale adang um lou na, an pai, um lou poi. Ni chu he. Consolation sang lou man. Hoi di ta chu nung le sa bol to di ta chu in phan ho hi. Tuni a la ngai ta i sa pe va nute ni chu mai mo. Nute ni chu mu to an le kipa min te. Khat chu koi tai. Heu hen nang hung lah pi jong to mo. Na. Ama mo, u hen mo nu ahi, men chairman pa mo nu ahi. Ama hi icon a jong pang jing ahi in. Khove kit kit le i dam uva hi a le. Icon i bol tho ding tai. Nupi le sa thim tam lheh tan, tua hi hon kitetna i bol talou ding. Hichu music committee ho temna kahin nei in, iti kabol doh thei diu ham, hou neo in, in gonpeh diu, kit teng le Pathen phasa damna eipeh u le, kum li jong le ina man khom kit uva le, chuchu ina gon diu, toh gon a ina nei diu hite. Kakipah lheh jengin tuni nute hon program ho hung kibolna a, nangho hung hih leu chun imacha lolhing lou ding ahin, nangho jousen hung kigot uva, phatechan panna hin lah jiuvin, nachung cheh uva, ahung jouse chunga kipa thu kahin sei in, seikhel bolkhel ma kingaidam intin, kei phat katante. Prize hopdohna phat hichan chu hisah tauvin, i kipah soh kei diu jong tahsan aumin, ahithei a le mipi ho koimacha ana potdoh pou hitin, khen lam teng jongle neh ding ho, muden ahin semin, i neh khom diu, i don khom diu ahin. Tuin, kipa thuseina phat hintin, Gambih Chairman Pa Paogin ama a konin, kipa thuseina phat ana. Phat jousen, Pakai phatna le Pakai milungset jalin, i kilaikhom nau Kuki Baptist Convention, Gambih number 4. Nute nikho Gambih pumpi in akiman khomna, ali veisanna. Damsel a imu thei uva, chujongle i program te ho jong lolhing sel a asaina lam chan ding uva eipui uva, hatchungnung i Pau Pathen amasapen pen in thangvahna ipeh u ahi. Chuti lhonin tuni hi katha anom lheh jengin kei jong nute ho jong nathao nom soh kei dingin kaginchan, nalalnau, napamna ho jouse tuni a hi akilesoh ding jong katahsan e. Lemna thuseinu in, nute ho boidan le pate ho naodan chungchang thusim ahin seina chun, kei jong eikah kha thim e. Hia chu kei jong hi aluhang a matha kahin, tuni vang kakipah tai ti chu kaga seidoh nom e amasa in. Hita lhona chun tuni kin iman nauva speaker a imanpi u Reverend Jangminlun, Pastor KBC Gambih number 4, chule Condolence service eilahpi u le phatna taona eineipi uva Reverend T Thangmosei, Pastor Saint Charles, chujongle first session le second session a compare eibolpi uva, first session a nu Hatkhoi, Women Treasurer ahin, second session a nungah Lhingneichong, Youth Secretary. Dan khat in amaho chunga kipa thu kahin seiyin, amaho jal in hatchungnung i Pau Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Chuban jomin tuni i kimanchah nauva Pathen vahchoi la eisahpi u Nu Hoineilam, Saint Charles ahin, chule Nu Lhingmoikim, Saitu houbung ahin. Chuban jomin tuni nikho a i kimanchahna ho jouse khonung chan geiya muthei a aum jing theina dinga record eibol peh uva, Gambih Secretary, Pa Seitithang, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chuban jomin, tuni nute Gambih pumpi in nute nikho iman khom nau aliuvichan ni a, kite ibol nauva, jatsa eipanpi uva, Pa Haoneo, KBC Music Master, chule a team ho chunga seijou lou kipa thu kahin sei in ahi. Chuban jomin, tuni a inatoh ithilbol u hi ipi jeh a lolhing ham iti ahile, Gambih houbung tina nute ho, nagunchu nau le, chule natom panna jal uva, tuni kin a participant nahin lah jeh uva, nangho jal a kin ho hi nomtah a chalha thei ahi jeh in, tuni a hung kikhom khom nute ho jouse chunga jong, Gambih thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Chubanin hitobang tohgon ho hi neidoh ding hi hahsatah in ana kingaito jongle, Gambih a Women Work Committee hon asun ajan umlouvin mi koma taona thei hijongle ahung tao khom uvin, chule lhaina thei tampi a ahung lhai uvin, hitobang program te ho lolhin theina dinga Pathen henga taona toh thu a sum le pai te ho ahin hol uva, tuni a program te ho leilhing tah a ahin boldoh thei jal uvin jong, Gambih Women Department Work Committee ho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chule, tuni nikho a hi, hiche item a participant ho seh seh le Gambih lamkai ho seh seh hi, kinganse hen lang hile i program hi nom kit lou lai ding. Ahinla tuni in khangthah lang ho jong tampi in tuni nute nikho ihin kipapiu, ihin ngop uvin, chule pate tampi jong ihin kipapi uvin. Nangho jouse jal in i program te ho jong anom chom chom in, nangho jouse chunga jong, Gambih thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi. Achaina lamin, hitobang Gambih hin program khat neikhom ding akiti ding ahile, Gambih hi houbung 15 kihi vangin, houin hi alen nei hi akium poi, City Church te hi, houin len pen nei ahiu talhonin, ijakai jouse hi amaho hi bulhutna kinei ji ahi. Amaho in jong hitobanga, Gambih nute taona le ngehna te ho asanpeh uva, tuni nikho a jong toh dinga lom hihen lang, bol dinga lom hihen lang, ijakai a pan eilahpeh jal uvin, houbung mite ho chunga jong kipa thu kahin sei jin, chule katohkhompi Gambih Executive ho jong kipa thu kahin sei jin, Pathen in alenggam inga lai sung uva ikimanchah nau Kuki Baptist Convention, Gambih number 4, phattheiboh in tin eiphung jing tauhen, kakipah e. Gambih Chairman pa a konin kipa thuseina ingaikha tauvin, tua hi phat jouse, chaina khumkhana Pu Dongheng, Gambih ME Chairman pa in, taona ahin nei le phat chu achaina hung hiding ahitan, cha le neh thei ineh nadiuva taona in manpeh diuvin, Pu Dongheng ama phat peh ute. Pen pen a eingailu uva kahou lai u ka Pa u Pathen. Kachate thumna le taona nangin nangai kit jeh in, kataonau chungkhal pea phatthei neiboh jiuvin ti hi kichen tah a neimudohsah jeh uvin kakipah in namin kathangvah e. KBC Gambih number 4 nute nikho program ahile centralize a kaman khom nau tuchung ali vei channa hi. Tuni jing vai lam pung 10 in phat ho jouse nakhut a kahin vopsah uvin, napanpina le nakithopina kangaichauvin. Ahung khom ho jouse don ding neh ding, cha le neh thei hin gonpeh uvin. Chuho hi hin ne ding kahiuvin, ana jouse a dinga phatthei neibohpeh uva, tahsa hoivana le damtheina neisopi uva kingailutna ahi joh thei dingin, hiche jouse phatthei neiboh peh in tia nakoma kahung tauve ahi. Kakikhendoh nung teu le ka inmun cheh kalutna ding uva, lamkah tuikah boina imacha umlou hela, ka inmun cheh, ka houbung mun cheh, khosung mun cheh dama eipuilhung diuvin katia, nacha lah a lhasam pen le lhinglel pen in kasopi hijat thilhanga hi na angsunga kipa thu kahin sei a, nangma panpina le kithopina ngaicha kataona, eihuhhingpu Jesu Christa min in eisanpeh uvin. Amen. Mother's Day chang ha.